Үтүө күн буолуохтун эфиргэ аһаҕастык биэрии бүгүн студияҕа кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, палеоэтнографияҕа уонна оттон сахалар этническэй историяларыгар сүдү кылааты киллэрбит киһи Емельян Ярославскай аатынан түмэл этнография салаатын салайааччыта Василий Попов Быдылыкы Баһылай. Василий Васильевич, үтүө күн. Үтүө күн буоллун. Оттон бу эйгэҕэ элбэҕи үөрэппит, элбэх научнай өттө үлэлэри суруйбут, монография бөҕөтүн таһаарбыт киһигин, оннуттан конференцияларга да элбэхтик кыттаҕын, онуттан дьэ бу экспедицияларга эмиэ элбэхтэ сылдьаҕаппыт да, бэйэн да тэрийэҕин, атын да экспедицияларга сүдү сүрүн халаяччы да быһыытынан сылдьаҕын, онуттан үөрэтэн-үөрэтэн кэллэҕин аҕай дидэ. Оннуттан дьэ бу эйгэни эһэгэтэн көрөн бараҥҥын дьэ хахалар хантан тардыылаах эбиппитий, хантан төрүттээх эбиппитий диэн ыйытыы баар буолар. Дьэ махтал. Мин туох оттон археологическай хаһыыга кыттыбытым сүүрбэччэ сыл буолла. Тыынча, икки тыынча сүүрбэ сылтан ханна даҕаны бара кэлэ иликпин. Аны буоллаҕына мин сүрүн соругум диэн этнографияҕа сыһыаннаах өйдөбүллэри быһаарыылары кэпсиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ ити эн ыйытыыгар кинигэ суруйан таһаттаабытым. Ону эмиэ хатылыахпын баҕарбаппын. Ол гынан баран эдэр ыччаттарга биир маннык этиэхпин баҕарабын. Сорох эдэр ыччаттар ити ыйытыгар ээ биһиги кэлиибит диэччилэр. Онно хайдах сөптөөх эппиэти биэриэххэ диэҥҥэ Анатолий Игнатьевич Гоголев докторскайын көмүскээбитэ. Алексеев Анатолий Николаевич эмиэ докторскайын көмүскээбиттэр саха этническэй историятыгар. Кинилэр суруйалларынан саха манна олохтоох норуот. Кэлии тюрк тыллаахтар, эбээн маньчжур тыллаахтар, монгол тыллаахтар олохтоохтору кытта буккуһан манна сахабын дэнэр норуот үөскээбитэ диэн этиэхтээхпит. Оччотугар биһи ыччаттарбыт маннык диэхтээхтэр. Биһи олохтоохторбут манна дииллэр. Ол гынан ханнык баара норуот төрүччүлээх, силистээх. Иннигин ханнык эрэ холоро бу бороҕоннор этиэхтэрэ сөп. Ээ биһиги төрүттэбит кэлиилэр диэхтэрин сөп. Это бу хаҥаластар. Кинилэр отой төрүкү таас үйэттэн баарбыт диэхтэрэ. Оннук тоҕо диэтэ айылҕаҕа ыраас хааннаах норуот диэн суох, айылҕаҕа туох барыта элбэхтэн үөскүүр турар. Отой генетическэй үмэйүөр чинчийии түмүгүнэн генетическэй европоиднай игин туох эмиэ бар генетическэй чинчийиигэ мин бэйэм отой аахпаппын оннук суруйаллар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр геополитикаҕа түбэһэр былыргы үлэлиир ньымаларынан онон үлэлии сатыыллар. Тура-тура биир халыптарга киллэрэн таһ. Тоҕо диэтэххэ хайдах киһи, норуот биир, икки, үс киһиттэн төрүттээх буолуоҕай. Таас инниттэн быһа ыларбыт дьонно тугуй эр дьоннор оҕо оҥорбокко сылдьыбыттара дьоһуоллары истэрин бе хаалыахтаах бэйэҥ хахалыы да токуйдаан көрө. Ол аата сыыһа туора ньыманан үлэлии сылдьаллар быһыылаах. Аны буоллаҕына туох саха этнографиятыгар бу кинигэ суруйар баҕа кэллэ, баҕа санаа Тоҕо диэтэ мин этнография сиэктэригэр үлэлиир буоллаҕым дьэ. Иннинэ элбэх ити этнографическай билиибитин биһиэхэ һөҕөөхин нуучча кинигэтин нөҥүө ааҕан билэбит. Хаха кинигэтиттэн бычыах-бычыахтар ыллабыт. Холоро Анатолий Игнатьевич Гоголев туох этническэй историяны суруйар. Розалия Иннокентьевна Быраевна көмүү сиэрин-туомун туһунан эбэтэр философскай хабааннаах өлүү, олох диэн эбэтэр Романова Екатерина Назаровна ыһыах, итэҕэл туһунан, Данилова Наталья Ксенофонтовна дьиэ-уот туһунан эбэтэр Зыков Федор ити курдук бары тус туһунан бычыах-бычыах хайысханан үлэлииллэр. Оттон эмиэ тугу үөрэтэн кэллэҕиний холобур? Хакалар хептере хебиргеллere уларытан, эй хадда уларыйан кэлбитин эмиэ үөрэтэн, чинчийэн аайкылаан. Да, дьэ биһиги биллэн туратында биһи сүрүн түмэл буоллахпыт дьэ. Иннигинэ атын түмэллэргэ билиибитин, көрүүбүтүн үлэстэ сатыыбыт. Холобур, сэргэ туһунан дьэ кэпсээри-ипсээри гыннахпытына кинигэлэри ааҕабыт. Билэ турар барыта нуучча тылынан оһоруллубуттар буоллаҕа. Ону туох дииллэр нуучча тылынан оһоруллар? Мэлдьи якутские коновязи дииллэр, якутские коновязные столбы сэргэ дииллэр, эбэтэр обереги сэргэ дииллэр. Бары кэлтэй эппиэти биэрэллэр. Өйдөбүлү биэрэллэр. Хобдо хоҕус. Дьэ икки аҕа дьону атах атах тэпсэн олорон быһааран көрүөххэ эрэ. Сэргэ диэн тугуй? Хаха өйдөбүлүн. Сэргэ мас баҕана. Справочник ити тылдьыттары иннэри арыйан көрдөххө, туох эрэ, ханна эрэ кэккэлэһэ аттыгар турар мас баҕана. Көннөрү буолбатах, итэҕэлик да ситимнээх. Нууччалыы тылбааһа маннык холоро биһиги ити экскурсияны ыытар буоллахпыт. Онно бу дьоҥҥо хайдах ону өйдөтүөххэ сөп диэн токуйдуут быһаарыбыт. Ол түмүгэр маннык түмүккэ кэлбиппит. Сэргэ это ритуальный деревянный столб. Определенное назначение. Тустуунан аналаахтар. Ат баайарар сэргэ буолбатах, итэҕэл сэргэлэр, көмүү сэргэлэр итиннэ элбэхтэр. Определенное назначение диэтэ. Конструктивными, декоративными, символическими элементами. Ити столб диэтим диэп. Аны иккис сэргэ көрүҥэ баар. Либо диибин дерево со срубленной кроной определен указанными атрибутами диэн. Остуолба сэргэ баар һэп. Онно буоллаҕына тэлгэһэйгэ үүнэ турар тиит бу туһаныахтарын баардах үөһээ өттүн кэрдэн кээһэллэр, чөчүгэн суоран сэргэ курдук оҥороллор. Силистээх сэргэлэр. Силистээх. Ити эбэтэр көмүө муҥурах сэргэ иҥин диэн баар. Мин муҥурах сэргэни илэ харахпынан көрөн хааска түһэрбитим. Кыта Уус Алдаҥҥа кыталыктаах дьиһэргэ. Нагородовтаах булбуттар этэ. Ол булбуттара кини уруһуйунан эрэ көрдөрдөҕө дии. Ону мин ааһан хааска түһэрбитим. Аны буолла ити туох дииллэр, нуучча суруйуутугар этэллэр культовые, сакральные сэргэ диэн арааран араараллар. Ити араары хөп улуу гынан баран биир маннык эмиэ өйдөбүл. Уопсай өйдөбүлүн биэрэн баран арааран кэпсиэх быдан ордук буолуо. Уопсай өйдөбүлэ диэн тугуй? Олбуор тэлгэһэ иһигэр туора сэргэ хөп ат баар сэргэ да буоллун хөп ханнык баар сэргэ буоллун туруоруута сиэр-туом ыытыллар. Оннук. Ол аата проводится обряд. Ханнык баара сэргэ аньыыларга, иччилэргэ ананар. Ол аата культовое значение имеет. Эптэ. Ханнык баҕара сэргэ харысхал Харысхал буолар булаа. Ити курдук уопсай бүттүүн өйдөбүллэрин биэрэн баран дьэ аналларынан араарыахпытын сөп. Тэлгэһэ эргэлэрэ, туох итэҕэл сэргэлэрэ, көмүү сэргэлэрэ, араас туохтаах аналлаах сэргэлэр диэн холоро нэһилиэктэр игин быысаһар ирдэригэр тура сэргэ баар буолар, эбэтэр аартык сэргэтэ игин диэн. Аны ити нууччалыы тылбааска коновяз коновяз дииллэр ат баайар буоллаҕа дии. Оһор хайыргэлэргэ аты баайбаккын ээ. Холоро айыыһыты тотторуу иһэргэлэрэ үрдүгэ биир миэтэрэ буолар. Онно ат баайыллыбат. Оннооҕор бу ыһыахха турар аар баҕах сэргэлэри туох аньыыларга анаммыт сэргэлэргэ анаан өҥүнэн талыллыбыт сылгы уонна ат быстах кэмҥэ баайаллар. Алгыс, алгыс кэмигэр дии. Онно бүттэ. Иннигин ити биһиги сэргэбит атын норуоттар ити монголлар кинилэр Иргиэ диэн, буряттар Зерге дииллэр, туинистар Шорге дииллэр. Огонон биһиги эргибит кинилэртэн уратылаах. Тугунан уратыны диэн элбэх аналлаах. Уонна оһуорунан, мандарынан эмиэ эмиэ уратылаах. Онон биһи киэн туттуохпут эмиэ Суолтатын эбэн биэр буолла оһол мандар, оһуор мандара ди. Этнография бычыах-бычыах ити мунньа сылдьабыт. Холоро саха ыҥыырын туһунан элбэхтэ хоруйбутум ээ. Саха атын ыҥыырын туһунан. Онно буоллаҕына туох кылгастык эттэхпинэ ити ыһыах олоҥхо ыһыаҕар чэ оннук маннык ат мааны симэҕэр күрэхтэһиитигэр ханна баара бардаллар биһи дьоммут сөхтөрөллөр сөп ити буолла Кыайыллар. Огуну сотору сотору кыттанна көрөн-көрөн хал буолуохтара диэһэп. Огунумар син биир сөхтөрүөхтэрин сөп. Тугунан биир даҕаны конкурска сөп саха 15, 16, 17 үйэтээҕи, 18 үйэтээҕи ыҥыырын көрдөрө иликтэр. Хайдах ыҥыыр эбитий? Илин бүргэтэ көнө муннуктур. Ханнык даҕаны норуокка итинник ыҥыыр суох. Эп ити биир бастакынан. Аны киинэн илин бүргэтигэр ортотуна хонсуоччулаах. Эп ити иккис саха ыҥыырын уратыта. Үһүс уратыта диэн туох икки кыната үөһээ икки кыната манна холбоһор сиригэр үс лоску үс чараас лоскуй мас балаһата баар буолар. Сорохторго үстүү, сорохторго түөрт. Ону кэлин быһаарбыппыт туох били сахсыллар буоллаҕа дии киһи ол сахсыллыыны намтатар, кыччатар диэн быһыылаах. Ити эмиэ ураты. Дьону төрдүс ураты чохолобура. Ити монголлар, тувинистар, казахтар, казактар аттарын ыҥыырын биирдэ эмэ көрөөрү иҥэһэлэрэ ханан баарын ортотунан баар. Ыҥыыр ортотунан баар буолар. Отто хаха 14 15, 16, 17, 18 үйэтэ ыҥырдара. Онноор 19 үйэтэ ыҥырдарга хахалы ньыманан оҥоһуллубут ыҥырдарга. Ити иҥэһэ тирии кура илин бүргэ кынатын аннынан. Инники иннин диэки баар. Монголлар хаһаахтар истиэп диэн аалла. Иннигинэ ат сүүрдүүтэ биирдэ эмэ болҕойон көрөр ат сүүрдээччи тугун эрэ өндөөр дии. Өндөөн баран. Өндөөн баран. Оттон хаха атын ыҥырыа көн өдөйбөккүн. Иннин диэки баар был иҥэһэн. Эн манна ити анаан оҥоһуллубут ат сүүрдэр эһигити сүүрдэллэр. Эн манна ити холоро бэдьигэстээхин айаннаан иһэҥин талбыт сиргэр аты сүүрдэр кыаҕым суох. Оннук бу. Сүүрбэт даҕаны. Оччотугар туохха анаан ити оҥоһуллубутуй? Биһи сирбит рельебатын быллаардар, уу сүүрбүт аппалара, сотору-сотору үөһээ тахсыы, сотору-сотору таҥнары түһүү, ыркы ойуур быһыынан айаннааһын, от үрэхтэринэн быһыыта-хайата түһүү. Ол иһин киһи сиһэ уонна тонноҕоһо түргэнник сылайар. Сөп. Көнө сир буолбатах буоллаҕа. Оннук бу. Ол иһин ити араһата иҥэһэлэр инни диэки бааллар быһыылаах. Ити курдук хомуйан-хомуйан быһаарыылары туох биэриэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэ бу Ол кинигэҕэр эмиэ ыйан кэрдэн быһааран биэр былаан. Холор эти Ону нууччалыы быһаараҕын дуу? Бастаан Хахалы быһааран баран нууччалыы. Биһиги бастаан хахалар бэйэбит өйдүөхтээхпит. Өйдөөн баран сөп диэбитэхпитинэ атыттарга кэпсиэхтээхпит, быһаарыахтаахпыт. Нэттээтэ холоро ити кыабака хэмэҕин туһунан бу кэргэн тахсаары сылдьар кыыска анаммыт таҥаһыгар анаммыт киэргэ курдук өйдүүллэр һэ. Аны туом буллаҕына билиэхпин көрүөхпүн баҕардахпына иэстээх сыалдьа диэн тылтан аҕалыыбын. Сыалдьа сыалыйа. Уонна кыабака диэн. Кыабака хэмэҕэ индиллибэт кыабака кура дииллэр. Итиэн иэстээх бастакы өйдөбүлэ туохтан хаалыахха наада сылдьат диэнтэн. Сыалдьы диэн тугуй? Сыалдьы киһи кыабакытын хабар. Ото кыабака диэн тугуй? Кыабака диэн киһи кииниттэн ахтатыгар дылы өттө. Нууччалыыта час тела. Ныгаллараттан бу кииниттэн аллара дии. Киһи кыбыстар, кыбыстар сирин сабар. Ити сыалыйа, һэ? Оччоҕо тоҕо бу кыабака, кыабака хэмэҕэ диэн этэллэрэ диэтэхэ, түөлбэ түөлбэ ааттар элбэхтэрэ. Сорох сиргэ сыалыйа дииллэр, сорох сиргэ кыабака дииллэр. Ону буллааны биһи билим маннык гыныахтаахпыт. Түөлбэ ааттарын билиэхтээхпит, хайата да этиэхтээхпит сөп. Ол гынан баран биһи государство олоробут. Этте иннигинэ бүттүүн өйдүүр өйдөбүлү этиэхтээхпит. Тыл бар буолуохтаах дии. Түөлбэ тылы этэн-этэн баран бүттүүн өйдүүр тылбытын быһаарыахтаахпыт. Тоже биһи государство олоробут. Хас киһи талбытынан, хас түөлбэ талбытынан хаҥарыахтаах, быһаарыахтаах. Чэ буккуур эрэ тахсар буоллаҕа. Тылдьыкка киириэхтээх. Тылдьыкка киириэ. Чэ сөп. Аны ити дьахтарга дьахтар тугун сыалдьатын кыабака дииллэр быһыылаах. Аналыттан. Тоҕо диэтэххэ дьахтар симэҕэ, дьахтар кыабаката, дьахтар симэҕэ оҕуруо симэхтээх буолар, оҕуруо өссө курдаах буолар, өссө дьэ ордук дьэ сүрүн киэргэлэ диэн тиэрбэстэр, алтан үрүҥ көмүс тиэрбэттэр, тиэрбэстэр тобугар дылы собуруйан түһэллэр. Ону этэллэр кыбака симэҕэ диэн. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр аналлара, кинилэр аналлара дьахтар кыабакатын харыстыыллар. Ол аата дьахтар тугу харыстыыллар өссө атыннык эттэххэ төрүүр-ууһуур сирин. Өйдөөтүн да? Өйдөөн аха. Дьэ, ол иһин кыабака хэмэҕэ дииллэр. Аны буоллаҕына уон тохсус үйэттэн 16 үйэҕэ көстөрүнэн, 18, 16 үйэҕэ көстөрүнэн кыабака симэҕэ кыргыттарга баар, хаста эмэ төрөөбүт дьахталларга баар. Барыларыгар бар. Ото хаддара Сааһырбыт дьахтал эмэ өйдөбүлүнэн хаддара били кыргыттарга эрэ баар курдук өйдөбүл бар. Уруккута бүттүүн харысхал суолталаах эбит. Онтон олох уларыйар буоллаҕа дии. Сиэр-туом уларыйар, таҥас-сап уларыйар. Он тохсус үйэ буллаҕына бу кийиит таҥаһын курдук өйдөбүл үөскээн тарҕана сылдьыбыт. Ону биһиги иккиэннэрин билиэхтээхпит. Оттон били сиэри-туому тутуһалларыгар били ойох биэрэллэригэр онно били сиэр-туом курдук кэтэрдэллэр буоллаа да? Сиэр-туом өйдөбүл Онтон була дьиҥинэн бары кэтэһэрдэллэрин улаҕаннык көрдөрбөт буолла. Онну хаала хаала. Урук барыларыгар харысхал курдук һэ. Он тохсуска булан кийиит кинииккэ нама курдук буола хаалар. Ол ол тыаһаатаҕына уоһаатаҕына бастакынан кийиити харыстыыр. Иккиһинэн буолла бу кини дьэ ырааһын, кыыһын биир Туоһулуур. бэлиэтии туоһута буолар. Ити курдук Оттон сэргэни өссө этэллэр бытта бу эр киһи туга саҕалаан этиэ курдук этэ. Ити манна ити сыыһа быһыылаах. Сыыһа диэхтэрэ. Уйгу быйаҥ сэргэтэ диэннэн уопсай өбүттүүн ааттаахтар итиннигэ. Былыр тугу даҕаны эр киһи дьахтар диэн араарбаттар, ыҥырыы эмиэ араарбаттар. Эр киһи көмүүтүгэр, дьахтар көмүүтүгэр биир быһыылаах таһаалаах ыҥыыр көстөр. Онтон ити норуот маастардара диэн эмиэ биир айымньылаах үлэлээх дьоннор буоллахтара дии. Холобур 1926 сыллаахха Ньурба улууһугар Хаҥалас нэһилиэгэр Кураан диэһиргэ икки норуот маастардара Ефимов диэн уонна ким атыыр сэргэни туруорбуттар. 26 сыллаахха. Ону Савин кинигэтигэр баар. 1946 сыллаахха буоллаҕына аны туох тыһы эргэни туруорбуттар. Туох уратылаахтара Дьэ ону буоллаҕына. Ону буоллаҕына үтүктэннэр биһиги сорох мас уустара аны чороону тыһы чороон, атыы чороон диэн араараары араарар баҕалаахтар быһыылаах. Ол гынан баран онно тиийбэтэрбит эрдэ өйдөөтөллөр үчүгэй буолуо этэ. Оннооҕор ити чороону эмиэ үс аҥы үс аҥаар араараллар дии. Орто аллараа дойду, орто дойду, үөһээ дойду диэн. Орто дойдуну то биһи курдук орто дойду дьоно көрбөтөхпүт, туппатахпыт, хаппатахпыт үчүгэй буолла. Орто дойду диэн мээрэ киһи сылдьыбат дойдута. Хайдах оннук кирдээх, туохтаах орто дойдуну, аллараа дойдуну тутан туран үөһээ дойдуга уруйдуоххунай, айхаллыаххыный утарыта турар өйдөбүллэр үөскүүллэр. Ити курдук саха этнографиятыттан сахалыы токуйдаан хомойуох иһин билигин ити туох научнай билим киинин архыыбыгар Кими да киллэрбэттэр. Туох рукопистары барытын саҥа технологиянан бэчээттээн таһааран үлэ ыытылла бара турар. Ол иһин ити архыыпка игин сорох архыыпка Кыайан киирбэт. Кыайан киирбэппит. Ол мэһэйдиир, үрдээн мэһэйдиир. Ол да буоллар оттон бэйэбит Акылыы толкуйдаан сөп соҕустук оруннаахтык хайыы сатыыбыт, быһаара сатыыбыт. Сахалыы нуучча уһуруллубутунан буолбатах. Нуучча уһуруллуута арыт өйдөммөт ээ. Олор ити любимая пища скотоводов это конина иин дииллэр. Конина диэн эн саха киһитэ токуйдаары быһаарабын. Мин сылга этин сиибин. Сылга этинэн аһылыктанабын. Эн биирдэ эмэ ыһыахха ат этин сиэбитин да? Уох ба. Уох буолла. Биир эмэ дьоннор эйиэхэ ат этин атынан күндүлээбиттэрэ да? Суох. Тоҕо диэтэ иккиэн тус-туһунан өйдөбүллээхтэр. Ат уонна сылгы. Ат диэн сылгы, хэттэ көҥүл сылдьар сылгыны тутан ылаллар. Атыыр буоллаҕына аттыыллар. Уонна айааһаан, анаан дьарыктаммыт, үөрэммит киһи айааһаан киһи киһиэхэ бас бэриннэрэр. Ол бас бэриннэрэн баран дьэ миинэр. Дьэ көлүйэн ону-маны араас үлэни толороллор. Биллэн турар, аат сордоох тиритэр, ол тириппитэ көлөһүнэр иҥэр. Аны ыарахан үлэттэн этэ, этэ иҥиир буолар, минньигэ ох буолар. Быччыга кытаатар. Ол иһин былыр хахалар баайдар биллэн турар аһаабаттар буолла. Дьадаҥы эбэтэр да өттүлэрэ ат, ат этин аһылыктаналлар, ол гынан баран үлэттэн тохтотоллор, анаан уоталлар уонна бэйэлэрэ эрэ аһылык оҥостоллор. Ыалдьыкка буолар. Оттон нууччалыы литератураны ааттахпына, өссө ити туох баар дии, гастрономическай терминнэр. Онно гос диэн баар, номер бөҕөлөөх тумна көспүппүн. Те гастрономическай туоха туох диэн хоруллар эбит. Конина диэн хоруллубут термин, Тире переработанное мясо лошади от одного из старших, независимо от пола, возрастом одного из старших. Эн хахылы токудар переработанное мясо лошади диэн. Көҥүл сылдьар сылгы тайах курдук кулааһай курдук көҥүл сылдьан аһаан уойбут сылгы киэнэ эһэп ас оҥорбуттарын кэннэ конина буола хаалар, көлө этэ буола хаалар. Ити сахалыыга сахалыы киһи өйдөөтөн утарыта турар өйдөбүллэр. Оннук ба. Инньэ гына биһиги өссө төгүл этэбит. Бу этнографиябытын этте сиһилии үчүгэйдик билиэхпитин баара буоллахпыт. Этнографическай өйдөбүллэрбитин быһаарылларбытын орҕотун биллэн туран барыта буолбатах буолар. Билим таһымар суруллубуттар иһин оруннаахтар буоллаҕа дии. Ол гынан баран сорохторун сахалыы. Итэҕэлбитинэн, куппутунан, санаабытынан сирдэтэн бэйэбит билиэхтээхпит. Онтон дьэ атыттарга быһааран биэриэхтээхпит. Онтон дьэ тылбаастаан диэбит. Тылбаастаан. Холобура сэргэ диэни мин тылбаастаабаттара буоллар үчүгэй буолуо диибин. Тоҕо диэтэҕэ тылбаастаатын диэти коновес диир тахтара дии. Атын омуктарыттан тылбаастаатахтарына суолталара сүтэр тыллары бээтинэ хааллараллар. Сэргэ диэн сэргэ бээтинэ хааллын. Сэргэ диэн хаалар. Хааллын. Ким баҕарар хаҥырын хөп тыла буоллаа. Оннук оннук өйдөбүллэрдээх.